Nasa Tara. ibang mapa lang. Sige, Nasa sige. ibang mapa lang yung tutok. Wala dito. Nasa ibang mapa yung tutok. Wala dito yung tutok. Nasa ibang mapa. Nasa ibang mapa yung tutok. Yossi break. Puta na, tayo pinag-Yossi break ah. Destroy the objective. We got the bomb. Get down! Lakas talaga ni Osis. Blood ka agad, pre. Yan, nagka-camp yan. Sniper! Ang galing mo naman, Yas. Aray ko, tang inang yan. Sige, barilin mo na lang. One. Oh, ang galing mo. Fire. Oh, aray. One. Ano mo? One. Next round. Partida, may hawak pang sigarilyo to, pre. Yossi break. Destroy the objective. Aray ko. Kita na yan. Wala, grabe. Ang dami. Ang dami. Ogo. Crash May sila. nagka-camp. Ang nang yan. Crash sila, nasa base na natin, pre. Yan, oh, Likod sige. nyo. Ilang tatlo, Ano? grabe yun. Nasa likod nyo na. Nice one, Yun ang nice pre, one. yan, pre. Nice one. Good, good. Ang dami, gag. Sa likod mo. Ano? Nasa. Sila Marceline. Dilin bay. Yun o, nasa right. It's not over yet. Sinaras ang kalaban, ha. Wala akong Ang tutok. rush. I'm really sorry. Rusher ah. Yan. Destroy the objective. Hindi kayo, ha. We got the bomb acquired. Kayo ah. Tangkin na, ang dami. Ikan yan. Oh, ano mo? Rush nga tayo mid, ano? Sabi tayo mamaya. Oh, likod mo. Likod mo, pre. Ay, na dun sana. Dito, dyan. Punta ata dyan. Yan, ito yan. Tayo. Ano Ano yun? Nice one. Ang galing talaga. Ang galing mo. Punta na dyan. Nandyan. Pag mo ata, pre. No, pre, sabi, pre. Lang. Sige, planta. Ingat. Bomb has been planted. Pre, Ano sa- bilis na, pre. Nasa aeroplano. Kitang Dyan. Dyan na. Mo, Left likod mo. Ratratin mo. Guys, ang sarap mo. Ay. What? Aray ko. Biglang ang sarap mo eh, no? Sarap ng tutok yun. Sukod pa kayo. Puta yung manowar ko na to, guys. Destroy the objective. We got the bomb. The fuck? Sniper eliminated. Pansin na. Bot-bot na naman ng Parang tutok. ano. What the dog doing? Tara, pre. Yun lang, dito pala. Pre. Frag out! Tang ina mo. Nasa likod niya na. Ano ba?
Sa mid pre. Puro na kay Aram puta. Uy, putang ina mo. Nice one, Dyan. buti. Sa pre, sa mid pa pre, mid pa. Hindi. Streamer Sayang yan, mode na sa yan. ano. Idol sa kita. water tank streamer mode. Reloading. Enemy contact. Uy! Aray ko. Aray Kasi ko. nasa water tank eh. It's not over Yan, yet. bawi. And the objectives. They have the bomb. Patay mo. Spot. Dawa, grabe ka, bay. Awa. Yun, bay. Tango down. One. Pangina mo. Uy. Nasa base nila putang ina. Dito pre. Diyan sa ano. Go this way. Diyan. Diyan pa. Step, step. Diyan sa'yo. Likod mo ata. Likod ka lang. That's the bomb. Nasa mid yung bomba, pre. Kaya Nandiyan sa tayo may yan, baba. A. Pasok siguro ng ano bar. Planted. Ano? Ayun, turo ko ah. Supet ng plane plate, pet ng plane plate. Ano? Ito yung ulo. What the dog doing? Lako! Oh, Uy! Yun lang. Fuck that. It's not over yet. Yeah. I'm sorry. Objective. They have the bomb. Bago, likod. Ang dami, dalawa. Ay, dalawa. O, dalawa. Diyan sa'yo, pre. Sino? Enemy contact. Nandyan. Good, pre. Diyan sa cashier, banda, pre. Standing. Finish it. Ko. Ito eh. Ako? Yung nag-uisa ng bomba eh, no? Pabaon. Objectives. Pabaon yun. Ka pa, oh. Spotted. Ano, oh. Aray ko, putang ina mo. Ray ko. Eh, arba naman. Nandyan. Dalawa. Andyan, pre. Sige, pre. Have the bomb. Dalawa. Ito, sarap. Ogo. Best. Walang kasama pre. Objective. The enemy has the bomb.
down. Ingat dyan sa gilid, pre. May nagbabantay dyan. Dyan sa gilid. One, pare. Love you, pare. Cover me. Reloading. Hey, Tignan mo. Next round. Jump lang muna, wag magra-rush, pre. Pre. na lang tayo. Destroy the objective. Bomb acquired. Bomb. Huwag na tayo magpapatay. Para sa mid. Target down. Lang yun yan Sa akin, pre. Dito, nandito sa akin. Dyan, nandyan, tara. Sir. Nasa mid na, pre. Enemy down. Dito, nandito. Tayo sa mid, pre. Patay, pre. Ikot ang ina sa water tank. Water tank, water tank, water tank. Sa loob, sa loob, sa loob. Sino, pre? Sige, pre. Tamo, ha. Okay. Kung ano mo kang karuta, ha. Tignan nyo, ha. Tama. Alam mo, ha. Pakaliw, ah. Ina mo talaga. Nandyan, Saan, nandyan, nandyan sa ano. Yan, o yan. Yan, pre. Yan, Yan, pre. Yan, pre. That's it. Ayun. Baba ng plane, baba ng plane. Headshot. Nice one.